Mselxir fell-awen, fell-akent. Win ara ikecmen ɣer texxamt iṭulmen, ittqellib bihenfi ad tt-ifeǧǧeǧ. Ad icɛel taftilt neɣ trisiti i wakken ara iẓer ddunit i s-d-izzin. Bunadem ur iḥemmel ara ṭṭlam, deg-s lweḥc. Ḥaca ma ixeddem kra lecɣel n yehwa ara iqleb ṭṭlam, i wakken ur ittban ara ddnub-is. Ass amezwaru n lxaliqa n ddunit, Ṛebbi inna-d ad tili tafat, dɣa tella tafat. Ṛebbi iferreq tafat ɣef ṭṭlam. Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Ihḍer-aɣ deg wawal-is ɣef lḥekma n ṭṭlam, ɣef lmirat n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen, ɣef lejnun. Ihḍer-aɣ ɣef Ṛebbi lqurn-agi, Cciṭan, isderɣlen leɛqel n bunadem i wakken ur tettcerriq ara fell-asen tafat Ṛebbi. Iqqar-aɣ medden iḥemmlen ṭṭlam wala tafat, lecɣel-nsen diri-ten. Nessen yiwet lḥaǧa, d tafat i iǧehden ɣef ṭṭlam. Mi ara tecɛel tafat deg texxamt iṭulmen, ad ixfu ṭṭlam imir-nni, am akken Ṛebbi isefhem-aɣ deg wawal-is. Tafat tecɛaceɛ deg ṭṭlam, ṭṭlam ur yezmir ara ad tt-iɣleb. Deg wannect-agi, ihḍer-aɣ ɣef tafat Ṛebbi d ṭṭlam n Cciṭan. Sidna Ɛisa ittuceggeɛ ɣer ddunit ad yili d tafat ara ifeǧǧeǧen imukan iṭulmen s tazmert n lḥekma n Cciṭan. Ittwakteb fell-as, yusa-d ad issenger lecɣel n Cciṭan, lmir n ṭṭlam. Yenna-d Sidna Ɛisa ɣef yiman-is, nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen, ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Aṭas ay teslam ɣef tafat-agi, kunwi iḥessisen i nnuba lexbar n lxir. Tafat n Ṛebbi tettuḍeher-d deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Iqqar-awen ass-agi, tafat mazal-itt yid-wen i kra lweqt kan. Lḥut skud tesɛam tafat, amar ad ken-iṭṭef ṭṭlam, alaxaṭer win ileḥḥun di ṭṭlam ur yeẓri ara sani ileḥḥu. Skud tesɛam tafat, amnet s tafat i wakken ara tuɣalem d arraw n tafat. Isuter-aɣ-d yiwen ilemẓi, yenna-d, wissen ma Cciṭan ittili ṣṣeḥ, neɣ ma d tamacahut kan i ḥekkun medden fell-as. Lejnun diɣen llan, neɣ d wid kan ur neɣri wara i yumnen deg-sen. Wid itebɛen Ṛebbi ssnen acḥal i iǧehhed Cciṭan. Illa, mebla ccek. Mačči d tamacahut mebla lmeɛna. Alaxaṭer, illa d aɛdaw n Ṛebbi, illa diɣen d aɛdaw n wid yebɣan ad ddun deg ubrid n lḥeqq. Ittǧerrib-iten, ittɛettib-iten Cciṭan. Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ illa am izem ireɛɛden ittqelliben anwa ara yečč, am uzrem aḥili ittqelliben ad ixdeɛ medden, d lmelk uderbuz ijebden medden ɣer lǧehnama. Lejnun d wid ixedmen lebɣi n Cciṭan, imi illa d lemɛellem-nsen. Lecɣel n lejnun deg ddunit d usenger, ttqelliben ad ssengren ayen iṣfan, ayen ilan n tafat, ayen ilan d tidet. Fiḥel ma nniɣ-awen kunwi s Leqbayel, acḥal ay tessnem tazmert n lejnun, acḥal ay ten-tettagadem. Daymi ur tḥemmlem ara ad tilim deg imukan ixlan, anida ṭṭuqqten waman, imi teqqarem dinna ay zedɣen lejnun d iɛefriyen. Tumnem lejnun ttḍurrun medden. Mi lliɣ d tafremlit deg tmurt, cfiɣ acḥal d abrid ad d-tas ɣur-i tmeṭṭut ihelken, ad tt-ssutreɣ acu tt-yuɣen, dɣa ad tǧaweb d lejnun. Saɛa saɛa ad d-tas ɣur-i yiwet iweqmen lxeḍran ɣef wanzaren-is, imiren fiḥel ma ssutreɣ-as acu tt-yuɣen. Ad issneɣ tuqem lquḍran-nni i wakken ara tessufeɣ lejnun i tt-iḍewren. Sliɣ ɣef yiwen uqbayli ittuɣalen ɣer taddart-is deg udrar deg yiḍ. Ulac tiziri iḍ-nni, illa ṭṭlam ameqqran, yerna weḥd-s i yella. Dɣa yeẓra zdat wallen-is aɣyul mebla aqerruy d iḍarren. Yeḥseb yeẓra ljen. Yufrar-d zdat-s akken i d-ag ubrid, imiren deg taswiɛt ixfa ulac-it. Tikwal teqqarem lejnun ttaddamen ṣṣifa n wuzrem neɣ n umulab. Tikwal d ṣṣifa n umcic neɣ uydi. Tikwal tilawin yettafen nneqdat izegzawen ɣef lǧettat-nsent, qqaren d lejnun i ten-iskuṭṭfen. Imken llan kra yid-wen i ttaḍsan iqqaren lehdur-agi llan bla lmeɛna. Ḥaca d wid ur neɣri wara i yumnen s lejnun. Acu ɣef ihi ihḍer-aɣ Ṛebbi deg wawal-is ɣef lerwaḥ imcumen ittnaɣen s wat ddunit, lebɛada s wid yebɣan ad ddun deg ubrid n Ṛebbi? Ittwakteb mačči ɣef lǧetta d idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lmirat lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen. Ṛebbi ihḍer-aɣ deg wawal-is ɣef lerwaḥ nniḍen ittilin si ddula n Cciṭan, yeɛni ɣef igad yesɛan tazmert n lkacfa, tazmert n ssḥur. Ila diɣen ṛṛuḥ n lxuf, ṛṛuḥ n tismin ikeččmen deg wulawen n medden. Tizemrin-agi n ṭṭlam cekklen bunadem iwakken ur izmir ara ad iddu deg ubrid n Ṛebbi. Llan lejnun isderɣlen, isgugmen medden, wiyaḍ i ten-iskerfen. Lerwaḥ-agi merra llan si tazmert n Cciṭan, lmir n ṭṭlam iḥekmen ɣef wid merra izedɣen seddaw lḥekma-ines. Amek ara yettuserreḥ bunadem si lxuf n lejnun, si salslat-agi n Cciṭan? Mi ara ilal llufan di tmurt, teqqnem kra leḥruz ɣef lebsa-s, ajenwi amecṭuḥ, cwiṭ lemleḥ deg uceṭṭiḍ, kra lektub neɣ ugelgil ɣef lɣaba, iwakken ur ttqerriben ar ɣur-s lejnun. Tumnem mi ara ilal llufan, ittlal diɣen lǧen deg leḥyuḍ n texxamt neɣ deg texzant. Ma llufan-nni amecṭuḥ yesɛa ṣṣifa lɛali, yecbeḥ, tettagadem ad yasem fell-as lǧen, ad t-iḍur s kra lehlak yuɛren. Ɛni mačči d Cciṭan, lmir n ṭṭlam, i yeskecmen deg wulawen n medden ṛṛuḥ-agi lxuf? Ccɣel-is deg ddunit d asenger n wayen illan n tafat, ayen illan n Ṛebbi. Lameɛna, akken ay nesla seg lina, Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. D netta i yumren ad tecɛaceɛ tafat deg ṭṭlam n ddunit, iwakken ara yettusenger ṭṭlam. Ma neldi ulawen-nneɣ i tafat n Ṛebbi, ifka-yaɣ-d lweɛd belli ṭṭlam ur izmir ara ad tt-iɣleb. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d tafat n ddunit, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḍher-d iwakken ara yessenger lecɣel n ṭṭlam, lecɣel n Cciṭan. Ṛebbi ifka-yas i Sidna Ɛisa mkul tazmert d lḥekma deg ddunit. Iceggeɛ-it ad isellek medden si ṭṭlam la akked tili lmut, ad yerreẓ icidan-nsen. Yusa-d ad yili d tafat i wid ittɣiman deg ṭṭlam, ad iserreḥ i wid ilan seddaw lḥekma n Cciṭan. Wissen ma terram-d s lexbar belli lejnun ttagaden Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ssnen yesɛa tazmert iɣelben tazmert-nsen, lxaṭer tazmert-is d tazmert n tafat, yerna Ṛebbi i yumren ad tecɛaceɛ tafat deg ṭṭlam. Ṛebbi i iceggɛen Sidna Ɛisa ɣer ddunit, d netta i aɣ-ixebbren belli ṭṭlam ur izmir ara ad iɣleb tazmert n tafat-is. Ḥassiset i teḥkayt-agi seg wawal Ṛebbi. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yerkeb di teflukt netta d ṭṭulba-s, iruḥ ɣer tmurt n Ljedriyin. Akken i wwḍen ɣer ugemmaḍ n lebḥer, imuger-it yiwen urgaz i d-iffɣen seg yizekwan, izdeɣ-it lǧen. Bunadem-nni yesɛa tamezduɣt-is d yizekwan, ur izmir ḥedd ad t-icidd ula s sslasel. Imi acḥal d abrid i t-qeyden s leqyud d sslasel, lameɛna yerẓa-ten, ula yiwen ur yesɛa tazmert ad t-isseḥret. Ittili kul ass am yiḍ am ass deg iẓekwan, la akk deg udrar, yettɛeggiḍ, imerred iman-is s idɣaɣen. Imi iwala Ɛisa s lebɛid, yuzzel, iseǧǧed zdat-s, iɛeggeḍ s lǧehd: "Acu yellan gar-i yid-k, Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ttɛala? Dɛeɣ-k s Ṛebbi, ur yi-ttɛettib ara." Alaxaṭer d Ɛisa i s-yennan i lǧen: "Ffeɣ seg urgaz-agi." Ɛisa isteqsa-t: "Isem-ik?" Ijaweb-as: "Tarbaɛt ay d isem-iw, imi deg waṭas yid-neɣ." Iḥell-it lǧen s lḥers, ur t-iceggeɛ ara ɣer berra n tmurt. Yella dinna ɣer udrar yiwen uquḍar ameqqran n yilfan iksen. Lejnun ḥellen Ɛisa, nnan-as: "Ceggeɛ-aɣ-d ɣer iquḍaren-nni, iwakken ara nekcem deg-sen." Iserreḥ-asen. Dɣa ffɣen lejnun, kecmen deg yilfan, uquḍar iderbez seg uceḥraruf ɣer lebḥer. Llan imken 2000 deg-sen, yečča-ten lebḥer. Wid i ten-iksan rewlen, ssufɣen lexbar di temdint la akk di lexla. Ruḥen medden ad ẓren ayen yeḍran. Usan ɣer Ɛisa, ẓran argaz-nni, win deg zdeɣ terbaɛt lejnun, yeqqim, yelsa, yella deg leɛqel-is. Ɛni tḥesbem medden-nni ur ferḥen ara mi ẓran lɛaǧeb-agi? Ittwakteb ugaden. Acu ɣef ugaden? Alaxaṭer iruḥ-asen lfayda-nsen, mmuten ilfan-nsen, ur ferḥen ara. Tessnem ayen i xedmen? Ittwakteb bdan ttḥellilen Ɛisa ad ittaxer si tmurt-nsen, dɣa iruḥ. Ittwakteb kul win ixeddmen ccer ikreh tafat, ur d-ittas ara maḍi ɣer tafat. D wa ay d aḥkam Ṛebbi, mi d-tusa tafat ɣer ddunit, imdanen d ṭṭlam ay ḥemmlen, wala tafat, alaxaṭer lecɣel-nsen diri-ten. Ɣer wass-agi, llan wid yuggaden tazmert n Sidna Ɛisa, uggaden tafat-is, ur d-ttasen ara maḍi ɣur-s, amer ad ḍehren lecɣel-nsen n yihwah. Tafat d ṭṭlam ur zmiren ara ad zedɣen sdukli. Lameɛna, i win yeldin wul-is i tafat n Ṛebbi, tettili lbaraka. Yiwet tikkelt, usan-d ɣer Sidna Ɛisa kra n ṭṭulba-s, nnan-as s lefṛaḥ: "A Sidi, ula d lejnun ttedwaɛen-aɣ s yisem-ik." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Walaɣ cciṭan yeɣli-d seg igenwan s lebraq. Ataya, fkiɣ-awen tazmert iɣelben irkul tazmert n uɛdaw cciṭan, ulaḥedd ayen ara ken-iḍuren. Lakin ur ferrḥet ara imi i awen-ttedwaɛen lerwaḥ, lameɛna ferrḥet imi ttwaketben ismawen-nwen deg igenwan." I kunwi iḥessisen iḍ-agi, ismawen-nwen ttwaketben deg igenwan? Alaxaṭer wid iwumi ttwafen ismawen-nsen deg taktabt n Ṛebbi, ur sɛan acu ara ugaden, la lejnun, la cciṭan, la tizemrin nniḍen ilan di ddunit. Wid yumnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d sɣur Ṛebbi ad issenger ccɣel n cciṭan, lmir n ṭṭlam. Wid yumnen ifka iman-is d lefdi ɣef ddnubat n wid merra itteklen fell-as i leslak. Tettunefk-asen tazmert iɣelben irkul tazmert n cciṭan. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s zik: "Ulac ayen ara ken-iḍuren." Ur ttkellet ara ɣef leḥruz, ɣef ssḥur, ɣef tazmert n ṭṭlam, lameɛna ldit ulawen-nwen i win i d-innan: "Nekkini d tafat."